Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan, gurèe-gurèe lôn bandum, teungku-teungku, abu, abi, abang, abang, ustaz dan ustazah yang ulôn muliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, segala puja geumilék bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, Allah mantong memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek meunasah yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, pertama sekali untuk mencari dan mengharapkan ridha dan kasih sayang Allah. Seterusnya, banyak dengar ceramah agama. Kemudian, salawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakèe dan memohon kepada Allah agar seulaweuet dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia, baik geutanyoe bersama Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, beserta dengan jajaran hukumnya, dan lagèe maaf Bapak, hana mungkin lôn sebutkan satu persatu mengingat watèe hana memungkinkan, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan daripada lôn sedikit pun yang sangat lôn muliakan. Bapak Geuchik selaku pimpinan adat beserta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn hormati. Ketua Pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn hormati, juga kepada Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang lôn hormati, kemudian kepada gurèe-gurèe ulôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan muliakan. Kemudian kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan kepada adinda Teungku MC yang ka geubri ulôn tuan untuk dong dikeue Bapak Ibu hana trép meusiat untuk menyampaikan ceramah agama yang insya Allah di hati akan lôn tuan sampaikan ubena almé yang saat nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi nyoe seperti biasanya, sebelum lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meu'ah. Pat na kesilapan dan kejanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk, kadang silap lidah ulôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang haba lôn tuan, jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meu'ah. Peue ka ibu bapak peumeu'ah? Alhamdulillah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Tanyoe ulang kaji tanyoe ilée biu Bapak Ibu, ulang kaji biu. Di ketika Allah Azza wa Jalla ingin menzahirkan jasad Nabi tanyoe yang mulia keunoe u permukaan bumoe nyoe, Ketika itu Allah pinjam, Allah pakai rahim seorang wanita yang paling suci dan amat sangat mulia di kota Mekah, yaitu Siti Aminah. Aminah. Jadi, kalau geukheun di dalam kitab Nurul Mustafa, senada dengan peue nyang geukheun dalam Surujul Zulam, atau senada dengan peue nyang geukheun dalam kitab An-Ni'matul Kubra Alal Alam, nyang karangan daripada Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, dan di dalam kitab Al-Barzanji, itu Imam Abu Ja'far Al-Barzanji meriwayatkan meunoe, "Wa nataqat bihamlihi kullu dabbatin bifasihil alsunil Arabiyah." Jadi, binatang milik Quraisy itu membicarakan tentang hamilnya Siti Aminah, dikandungnya baginda Nabi dengan bahasa Arab yang fasih. Jadi, peue mantong binatang nyang na di kota Mekah, kalau dabbah itu kan tergolong kepada binatang yang gaki peuet. Lagèe nyoe keuh di Arab. Jadi dah dipakainya rahim, yaitu Siti Aminah oleh Allah. Kenapa? Kenapa Siti Aminah? Kenapa tidak wanita yang lain? Ya, ya? Meunoe kakak abang tuan ban bandum. Siti Aminah yang geupiléh lé Allah Subhanahu wa Taala karena sebahagian kecil wanita yang dapat menjaga diri di kota Mekah di zaman jahiliyah itu, yaitu Siti Aminah. Jadi, ketika seseorang yang menjaga dirinya, maka insya Allah, Allah akan menjaga jodoh dan keturunannya. Lagèe nyan jih. Maka nyoe adik-adik lôn tuan ban bandum, nyang gadih-gadih, nyang inong-inong, nyoe jaga diri kalian baik-baik. Jaga diri kalian baik-baik. Keupeue? Agar calon suami kalian nanti dijaga oleh Allah. Adik-adik lôn nyang agam-agam lagèe nyan cit. Ya, jaga droe awak nyoe. Keupeue? Supaya ibu daripada calon aneuk-aneuk tanyoe singoh abang adek geujaga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapi ingat, kalau tanyoe jinoe hana tajaga droe, maka jodoh kita juga tak akan menjaga dirinya. Meunyoe jinoe galak tamé aneuk inong goe, uroe raya taputa ban saboh trok u Lhoknga tatamong. Oke kan? Nyan meunyoe kon nyan jodoh tanyoe adek, yakinlah calon daripada ibu, anak-anak daripada ibu kita juga sedang dibawa-bawa oleh orang lain. Nyan cit kan ka nyan resiko jih. Meunyoe tamé calon inong gob, calon inong tanyoe imé cit lé gob. Ya kan? Man jinoe cuba piké aloh-aloh. Cuba piké aloh-aloh. Na galak até tanyoe meunyoe calon inong tanyoe nyoe imé-mé lé gob? Bèk mé inong gob. Nyan tong jih. Makanya adik-adik lé nyang inong-inong ingat deh. Awak nyoe bèk bodoh. Bèk maksud lagèe nyoe, bèk ak. Kalau ipakat meurumpok bèk tem. Nyoe ingat nyoe. Meuh 4,5 juta teumanyam nyoe. 4,5 juta. Untuk harapan meukawen kamoe rasa brat. Meunyoe nyoe jameun dek tamita meuh 20 manyam, 15 manyam. Mubah ungkong teuôt tanyoe. Kamoe agam na cara. Meukawen beumeuteumé péng bèk abéh, kiban cara. Pakat meurumpok, ipeudrop tanyoe. Pre. Maka tanyoe bèk ak. Pakat meurumpok bèk tem. Minggu ini kita ketemuan, Dek, ya? Tidak. Titik. Mak ancu ragoe ya kah? Leubeh gèt ancu jinoe daripada ancu singoh. Ya, ya. Bèk tem. Watèe ka lheueh meukawen singoh, jak. Nyoe nyang sakét até tanyoe kon nyan. Yoh gohlom meukawen ngon tanyoe, imé-mé tanyoe. Ka lheueh meukawen. Meupeuduli hana. Eh kan? Nyoe padit ramé kakak-kakak lôn tuan nyoe rumoh tong meu'en. Rumoh dapu, mon, mon dapu, rumoh, rumoh, mon dapu. Meulapuah-lapuah inan. Sayang nyoe. Kon aneuk Nabi Adam nyoe lahé kon dua-dua. Aneuk Nabi Adam nyoe lahé dua-dua. Sidroe inong, sidroe agam. Thon ukeue lahé lom sidroe inong, sidroe agam. Thon ukeue lahé lom sidroe inong, sidroe agam. Pokok jih dua-dua, sabe dua, sabe. Meunyoe aneuk tanyoe lagèe nyoe bang, lhèe goe ka sép. Ka nam ih. Takarat watèe nyan pih hai. Jadi, maksud jih keu nyoe. Watée jameun Nabi Adam manusia kan tidak ada. Hana manusia watée nyan. Maka untuk supaya na keturunan, na syariat bak Nabi Ibrahim jeuet meukawen abang ngon adé. Syariat Nabi Muhammad, Nabi Adam alaihissalam. Di syariat nyan. Sebab Allah izinkan ketika itu menikah adik dengan abang. Cuman jangan yang sekandung. Tigo lahé. Jangan yang tigo lahé. Jadi kiban cit, aneuk nyang phon meukawen ngon aneuk nyang lahé keudua. Nyoe umpamai lahé phon sidroe inong sidroe agam. Kemudian lahé nyang keudua sidroe inong sidroe agam, sidroe adék sidroe abang, atau sidroe kakak sidroe adék. Pokoknya lagée nyan keuh ilée, boh tuha inong boh tuha agam. Jadi nyang lahé phon nyoe bunoe meukawen ngon adék idéh. Abang meukawen ngon adék. Adék-adék sinyan bunoe meukawen ngon kakak sinyoe. Paki ya. Abang meukawen ngon adék. Adék-adék bunoe meukawen ngon abang-abang, abang kakak nyoe. Muphom ah? Brat tau. Ilôn pih payah cit tau. Lagée nyoe anda mangat bagah, nyoe meukawen keunoe, nyoe meukawen keunoe. Bagah selesai. Dah ya, lagée nyan. Boh inong boh agam, buat lagée nyan ju ilée, mangat bagah. Ayah, Allah sengaja geupeulahé lôn sidroe dari mak ayah. Agar lôn meuteumé lôn jaga mak ngon ayah. Mungkin meunyoe lôn kana inong yah hana lôn duek lé sajan mak ngon ayah lagée abang-abang ngon kakak. Lôn nyoe khusus kadang geuyue jaga mak ngon ayah. Kapan lagi saya mau berbakti kepadamu, ayah dan ibu? Karena awak nyoe ka abéh tuha-tuha. Kon nyoe kamoe tuha-tuha, cuman ka inong hana kamoe pikiran cit. Ayah, Allah lebih tahu tentang keadaan lôn tuan. Hana peue risaukan. Hana peue peubeubaih beban pikiran that. Insya Allah, Allah akan menyediakan jodoh buat saya nanti di akhirat. Kalau hana pun di dunia, di akhirat. Tapi di dunia teuma meukawen cit Nabi cit. Hadirin kaum muslimin yang mulia, di detik-detik Nabi Adam ingin kembali kepada Allah. Nyan, nyan, nyan. Detik hitungan hari Nabi Adam ingin kembali kepada Allah, na meunyum bak Nabi Adam teurasa hawa keu boh kayèe syurga watèe nyan. Maka jih tanyoe abang, meunyoe keuneuk-keuneuk maté, biasa jih. Soe mantong nyang keuneuk-keuneuk meuninggai, nyoe nyang meuninggai jih, boh nyang meuninggai proses jih biasa, normal. Biasa jih na sipeue-peue hawa tanyoe watèe nyan. Makanya adék-adék lôn tuan, meunyoe na ayah tanyoe sakét, hawa keu sipeue-peue, umpama jih, hawa keu sipeue-peue, mita deh, mungkin itu yang terakhir dia untuk memakannya. Kadang keunong peunyakét liver, hawa keu ie, sabab ie hanjeuet lé jieb, hanjeuet le that jieb ie, kalau keunong peunyakét liver nyan. Sebab fungsi hati itu tidak ada lagi. Air akan membeku inoe, akan peunoh lampôt. Fungsi hati hana lé watèe nyan. Ikheun lé dokto, lôn kon dokto. Lagèe nyan. Jadi ie hana le that jieb. Kadang-kadang ayah tanyoe geulakèe watèe nyan, atau mak tanyoe geulakèe peue? Neuk, tamita ie u keu yah biôk neuk, hawa that yah keu ie u. Mita, walaupun sedikit. Cari. Cit na hawa jih watèe keuneuk meuninggai nyan. Cit na hawa. Di Nabi Adam nyoe lagèe nyoe. Hawa gobnyan keuneuk pajoh boh kayèe syurga. Geuhôi Nabi Cis. Cis, na lôn tuan ayah. Noe lé neuk. Gèt ayah. Kah meudoa siat bak Allah, Cis. Hawa that ayah keuneuk pajoh boh kayèe syurga. Geukheun lé Nabi Cis, "Ayah, bèk lôn meudoa ayah, doa ayah leubeh geuijabah lé Allah Taala. Ayah pernah toe ngon Allah." "Bèk Cis, ikah nyang doa gata nyang leubeh geuteurimong lé Allah." "Bèk ayah, doa ayah nyang leubeh geuteurimong lé Allah Taala." Cuba kalon bang, dua ayah ngon aneuk nyoe sifat tawaduknya luar biasa. Ci kalon. Lebih mementingkan orang lain, merasa diri orang lain itu lebih layak dibandingkan diri pribadi. Nyoe nyang seharusnya sipeutnya tapakèk lé tanyoe. Jangan menganggap bahwa diri kita itu lebih pintar daripada orang lain, lebih pandai daripada orang lain, lebih alim dibandingkan gob laén, kemudian lebih abid dibandingkan orang lain, bahkan lebih suci kita dibandingkan orang lain. Nyoe-nyoe nyang hana indah sagai. Jadi kon bah kheueh tanyoe nyoe merasa bahwa orang lain itu lebih mampu daripada kita. Insya Allah meunyoe lagèe nyoe aman udép tanyoe bang. Aman. Nyoe, nyoe. Nyoe untuk umpama jih kon, sigoe-goe teuk watèe Ai na gurée tanyoe teungku imum kadang geuyue bak tanyoe teungku, teungku doa baca samadiyah teungku. Tulak ilée. Bék lôn, teungku ju. Bék teungku ju. Bék teungku ju. Lagée nyan. Sigoe-goe tanyoe geuyue dong imum lagée nyan cit. Teungku, imum teungku. Bék teungku ju. Teungku. Tanyoe teungku ju, teungku ju, teungku ju, teungku ju, ya adzan Isya goe. Maghrib gohlom. Anak nyoe sifeuet tawadhu, rendah diri. Merasa diri orang lebih mampu dibandingkan kita, nyoe cantik, lagak sifeuet nyoe. Lagak. Tapi jangan terlalu tawadhu. Soe mantong tayue. Na gob woe i laôt, na gob woe i gunong, teungku seumayang, teungku, teungku imum teungku. Hana carông lôn teungku. Meurunoe-runoe teungku. Hana jeuet keu buet cit. Sebab meunyoe dong keu imum hana istilah meurunoe. Ndak ada istilah bak imum nyoe dang-dang na laén han. Daripada buta gét juléng, daripada putôh gét geunteng, nyan surah nyan hana idong bak imum. Bak imum kiban teungku daripada buta gét buta ju. Hana payah juléng-juléng lé. Daripada putôh, putôh ju. Iji imum nyoe sopir. Yang dikomando itu makmum. Meunyoe tanyoe hana bisa keu sopir, kiban tamé penumpang. Maka jih ureuëng nyang hana muphom rukun qauli, hana mengerti rukun fi'li, tak bisa rukun qalbi, haram bagi dia untuk berdiri sebagai imam. Haram. Desya. Igoe nyang tapeutanggong. Ilôn teungku malam nyan kon meunasah teungku, meunasah nan. Keubeutulan kon ujeuen teungku hana geuteubiet. Kamoe na lé nan peuet ngon lôn tigoe nan. Nan aneuk muda nan lôn sidroe, keumudian ka meugreb, lôn azan ju, lôn yue azan ju bak awak nyan, diazan laju. Kamoe preh-preh imum hana trok-trok, kamoe preh jih hana trok, ma ujeuen teuga that. Peugah lé awak nyoe, daripada hana laén bang, bang ju keu imum, kamoe i likot. Kudong ju lôn keu imum teungku, tapi lôn seumayang hana gét paih teungku. Phon seumayang hana gét lôn turi. Daripada hana laén, jeuet lôn dong lôn teungku. Han jeuet. Jadi kiban cit teungku, seumayang keudroe. Nyang sidroe hana carông seumayang teungku. Bai pingku-pingku ju inan. Nyang tanyoe imum han jeuet. Ndak boleh. Ndak bisa. Kan buet meuyang nyan. Imum nyoe ibarat sopir. Meunyoe sopir hana carông kiban tapakée. Tanyoe keu meujak Aceh Selatan, Labuhan Haji, umpama. Nyang ma meu'en, jak ziarah. Nam droe tanyoe, nam droe, nam, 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 nam. Nah, lheueh nam droe tanyoe bunoe. Takheun bak ngon tanyoe tajak Labuhan Haji tanyoe, jeuet. Tarék péng 2 juta sapo, jeuet, jeuet. Nyan, tarental moto. Tarental moto, soe mé moto. Nyoe nam droe, nyoe meusidroe hana carông mé moto. Rebon tarental. Mangat taé. Kemudian tapakat sopir, tapakat sijih dong. Oh jeuet. Tapakat sopir sidroe, sopir cit ban iwoe Medan mantong. Trok u rumoh tajak nyan na. Ka tem peungon kamoe teuk malam siat keudeh u peunan jih u Labuhan Haji. Gaji kah 3 uroe 2 juta. Ngon kok nan. Gét bang, jih peureulée péng jeuet. Tapi hék that bang oh. Kon kajak peuhan. Tapi hana peue-peue kujak cit. Kajak. Beurangkat nyoe dari inoe lam Baru Neujid. Beurangkat keudeh Labuhan Haji. Sopir terlalu lelah. Trok bak puncak Gunong Kulu, ilap angén supir. Ikheun lé supir. Tanyong nyang ikeue, keujeuet kah? Angén bang. Ikheun. Keuneuk tron blah deh aju ilap tu. Ya, lagée nyan. Diparkir moto lé sopir, tarék rem jaroe, peumaté moto. Parkir bak binéh, seulamat. Nyan batée tageue ka meuninggai sopir, tageue. Takheun u likot, hana lé. Ka meuninggai sopir nyoe. Nyoe nyang nam droe lam moto daripada hana laén bisa gantoe sopir. Kheun lé nyang i likot, "Bang, bang dong ju bang. Daripada hana laén nyoe lam gunong nyoe. Gaih moto ka saban ngon gaih bot bang, ban teugon-teugon ijak keudroe intu. Au jo teugon, hau udeb sigoe teuk manyét nyoe." Hanjeuet. Ndak bisa kayak gitu. Jadi kiban cit teungku meunyoe sidroe hana carông mé moto, kiban teungku. Buka pintu. Peumaté moto. Tron. Tôp pintu balek. Tulak sama-sama bak binéh. Cit lagée nyan cara i. Laén hana. Hana peue teuhok-hok ju. Meuninggai mandum. Lagèe nyan keu imum. Imum hana bisa jih. Ndak bisa imam itu tapeujeuet-peujeuet. Maka tanyoe musti salut ah. Bak imum-imum nyoe musti salut tanyoe. Salut kita. Bèk tapeusama inong tanyoe adék abang nyang ngon bidadari. Ku seumangat hana sama. Hana sama. Bidadari nyan kon watèe geujieb ie nyan, watèe geujieb ie, deuh rot rukung nyang itron ie. Inong tanyoe deuh. Kalang na inan. Oke, bèk nyan ingat ilèe, bèk tapeusaban bidadari nyan ngon inong tanyoe. Han saban, lakèe meu'ah keu kak, kalau lôn peubuet awak nyoe kon. Memang ka nasib awak nyoe lagèe nyan. Tema, sabab nyoe peulaén, lôn mak lôn inong, nèk lôn inong, aneuk lôn inong, inong lôn inong. Kalau lôn peubuet awak nyoe kon. Tapi peue cit, cit ka lagèe nyan nasib tanyoe. Bidadari nyan abang adik. Kalau keu lam saboh riwayat, meunyoe geujeungeuk keunoe u yup lagèe nyoe lam donya, nyoe geujeungeuk keunoe u donya, terseunyum bidadari. Cahaya gigi bidadari itu mampu menerangi dunia yang sedang gelap ini. Inong tanyoe jokin. Teungoh criet mata uroe, ikin gelap masa depan keunoe ko. Inong tanyoe. Ikin tengok mak ancu ngau. Ya. Maka jangan samakan. Cahaya gigi bidadari itu, malaikat Jibril rhot. Meunyoe ngon tanyoe geukhem bidadari, lileh. Meusapeue hana teumé man. Hana peue beugah. Jibril yang mempunyai 3000 sayap. Kalau ukeue lam kitab Daqaiqul Akhbar kan 3000 boh sayeuep malaikat Jibril. 3000 sayapnya. Kon biôh. Na nyang peugah sayeuep malaikat Jibril 700. Na nyang peugah 600 boh sayeuep. Itu. Jadi ya, jadi Jibril nyoe sigoe geukipah sayeuep gobnyan, geupo malaikat Jibril, meunyoe taseutok ngon tapak 3000 thon barô trok daripada teumpat geutron sigoe kipah. Hansé umu. Tujoh boh keuturonan barô trok keudeh. Sigoe kipah. Sigoe inoe geudong malaikat Jibril di lam Bahrun Najd. Lam Bahrun Najd geudong malaikat Jibril. Geubeudôh malaikat Jibril geukipah sayeuep sigoe. Sigoe kipah. Po malaikat Jibril, teumpat geutron nyan meunyoe taseutot dari inoe 3000 thon barô trok keudeh. Mampat teungku hom, pokok 3000 thon. Nah, tapi ngon Ainal Mardiyah dubnan sayeuep geuh itu meurot. Teungoh po-po malaikat Jibril di bawah Sidratil Muntaha, di Sidratil Muntaha itu. Ya, teungoh po-po, teungoh po-po, teungoh po-po, teungoh po-po. Akhirnya ibu bapak geukalon lé Ainal Mardiyah. Meuteusenyum di Ainal Mardiyah. Ikheun sigoe. Diteubiet cahaya gigoe Ainal Mardiyah keunong bak muka malaikat Jibril. Jibril dari cahaya. Tapi keunong cahaya gigoe bidadari, rhot. Rhot malaikat Jibril. Uyuh, rhot. Geusujud malaikat Jibril keunoe watèe nyan, "Ampôn Allah, ampôn ya Allah, ampôn ya Allah." Geupike cahaya Allah, padahai Ainal Mardiyah. Geucukéh lé Ainal Mardiyah. "Jibril, kon Tuhan Jibril, lôn Ainal Mardiyah." Kah yah teukeujot bak gob. Nyoe bahasa tanyoe, Jibril hana gakheun nyan. Hakim na empat-empat, rhot bak gob. Cahaya gigoe. Itu. Tapi, nyoe na tapi. Seorang istri yang mau melakukan empat perkara, maka dia akan menjadi ratu bidadari nanti di akhirat. Nyoe inong-inong tanyoe kakak yo, nyoe inong tanyoe jinoe. Nyoe kakak-kakak dan ibu-ibu malam nyoe adik-adik, kalian nanti akan menjadi ratu bidadari di akhirat. Mudah-mudahan yang hadir malam nyoe jeuet keu ratu bidadari mandum di akhirat sinoe. Tapi lôn lakèe meu'ah cit kakak. Kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Maksud jih kon lagèe nyoe, awak nyoe cit. Tapi kalian nanti cantik lagi, bukan kayak gini. Ini apa? Ini kan nengoklah, ini kan wajah penuh dengan penderitaan semuanya. Yo, awak nyoe lagak, awak nyoe lagak lom tengok. Nak cantik kalian nanti. Yang pertama, usia kalian satu riwayat 17 tahun. Na nyang peugah 27 thon, na nyang peugah 22 thon. Pokok jih mantaplah kalian. Kalau seandainya bidadari geujieb ie rok-rok rukueng deuh, kalau ratu bidadari rok-rok rueng deuh takalon tengok. Insya Allah, insya Allah. Tapi kalian mau melakukan empat perkara. Pertama, trok watèe seumayang, tem seumayang. Trok watèe seumayang, kalau hana halangan, tem awak nyoe seumayang. Seumayang wajéb. Luhu, asar, maghrib, isya, suboh. Trok watèe seumayang, tem seumayang. Dan teupeue cara seumayang. Mengerti cara salat. Nyan dong. Untuk mengerti cara salat itu bagaimana caranya? Majelis taklim. Bèk awak nyan tinggai. Peutimang rukun qauli, peutimang rukun fi'li, peutimang rukun qalbi. Insya Allah, ibu bapak, ya. Nyan dong. Inong nyoe paleng mudah sebenarnya tamong syeuruga. Meukarat tanyoe agam. Agam hana meuteumé lagèe awak nyoe. Kamoe meulapoh-lapoh idéh teungoh. Meutapi-tapi. Toh kamoe peutimang pangkat ngon jabatan nyang kami sandang di dunia ini? Toh kamoe peutimang peurumoh dan aneuk-aneuk kamoe? Ibu-ibu hana lagèe nyan. Ibu-ibu peutimang droe keudroe mantong. Maka tanyoe agam nyoe bang, singoh di akhirat nanti akan tapeutanggung jaweueb pangkat dan jabatan tanyoe. Semakin besar status sosial, pangkat dan jabatan kita, semakin besar kewajiban kita di akhirat. Kita peutanggung jaweueb. Tanyoe sidroe keuchik, saboh gampông teungoh, idéh. Tanyoe sidroe camat, lam keucamatan, idéh. Bupati, lam kabupaten, idéh. Gubernur, idéh. Boh provinsi. Maka singoh meunyoe hana timang cara tameumimpin di donya nyoe bang, trok u akhirat meunyeusai tanyoe jeuet keu peumimpin. Pike mangat. Inoe, oh, ayak laju. Ayak laju. Kalah. Tapi bila tak adil dengan pangkat dan jabatan yang kalian sandang, yang Allah titipkan amanah berupa pangkat dan jabatan itu kepada kalian, akan tapeutanggung jaweueb singoh di hadapan Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Setiap kamu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah di akhirat nanti. Singoh meunyeusai. Tanyoe nyang kaya, ureueng gasien. Tanyoe nyang kaya, jinoe tameulét-lét tanyoe beukaya, bang. Ureueng kaya singoh meunyeusai trok di akhirat. Rot toh meunyeusai meunyoe tu'oh peutimang kaya? Karena banyaknya nanti pertanyaan di akhirat. Ureueng kaya paleng teulat tamong syeuruga singoh. Ureueng gasien mangat. Peue? Cit hana. Lagèe tanyoe ureueng hana nyoe ibu. Mudah dah. Teuh geutanyoe lé malaikat, padum thôn umu? 60. Rumoh bak kacok, ha? Tajok lé keuchik. Keuchik bak kacok. Pak kutu'oh lôn beurada awak banduan. Tanoh padum ka blok? Nyan pih seudeukah gob. Nyang parah bak kacok, pih jok lé gob. Masih hana sagai kah? Hana, kheun malaikat. Hana, kheun malaikat. Kheun malaikat, "Abang, tamong ju bang, tamong ju bang. Meukarat that udép bang donya, tamong." Inan keuh ureueng gasien ipeuék bulèe mata bak ureueng kaya. Keu meu'ah bang, lôn ilèe boh keu ni. No. Oh, ureueng kaya itu bak kon. Ureueng yang paling terakhir nantinya, nabi yang paling terakhir, paling lama hisabnya itu Nabi Sulaiman alaihissalam. Nabi Sulaiman kon miet hareuta nyan, luar biasa. Tapi beliau pandai menjadikan harta beliau itu untuk berjuang di fi sabilillah, yaitu membela agama Allah Subhanahu wa Taala. Hanya nyan, Ibu. Nyoe pangkat dan jabatan tapeuseuleusai. Maka tanyoe agam bang, yo agak meukarat, singoh tamong syeuruga meukarat, biu pun talakèe beutamong. Mam nyoe hana ho tajak. Cit dua boh teumpat di nyoe kon syeuruga nuraka. Di teungoh hana. Geuh nyan. Dan nyan ibu-ibu. Yang pertama, trok watèe seumayang, tem, yang kedua, trok watèe puasa, tem puasa dan tu'oh cara puasa. Yang keulhèe, taat kepada suaminya. Bagaimanapun keadaan lakoe, taat bak lakoe, dang-dang maté. Mam ka maté, beutaat lom. Ikan nyoe mubuet kon dang-dang maté. Taat bak lakoe nyoe. Lôn ipoh-poh lôn teungku, ipoh-poh lôn teungku, ipoh-poh lôn teungku, lakoe lôn paki lôn taat teungku. Bèk lawan. I kamoe agam, ka lagèe nyoe kamoe agam, nyoe lôn buka rahsia, kamoe agam, meunyoe ka beungèh lagèe keubeue teungoh meu-eu nah. Kon kamoe keubeue. Nyang bèk linteung rot mantong. Laén teumpeue jeuet. Awak nyoe seupot kamoe jeuet, nyang bèk linteung rot. Lagèe nyoe keu agam meunyoe teungoh beungèh. Agam meunyoe teungoh beungèh, bèk awak nyoe peuék peusapai bajèe. Ilak nyoe. Dua boh ayan itam lé kuseumeurah sakét-sakét sapai lôn jinoe. Siliweuli tanyoe 14 ôn habéh urah mandum. Nyoe trok até tampa-tampa keuh. Meunyoe lagèe nyoe takeu itampa lôn lé lakoe nyoe. Meunyoe itampa lé lakoe nyoe kon lakoe wak iblih nan. Meunyoe mantong ureueng teutap han. Nyang meunyoe lagèe nyoe cara takheun, teuhadé, teuleyak lakoe nyoe na. Meumumet anjék lé. Leumoh hi. Itanyoe lagèe nyan jih. Taat bak lakoe nyoe, taat. Peue yue peugèt, peugèt kupi, peugèt kupi. Woe teungoh malam, yue boko mi bak tanyoe. Boko mi saboh deuk dah. Beudôh ju, paksa ju. Ingat di syeuruga, supaya ék tabeudôh. Syeuruga, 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 syeuruga. Udah juga kompor kah? Kutupi nyang syeuruga, syeuruga. Uem ju ié, bokong ju mi tabo, lawok biôk, boh campi beuleu biôk, mangat bèk ié. Syeuruga, syeuruga. Oke. Kali lôn beuh mi bang, baju je bang, enteuk meunyoe peue peureulèe peugah dong bak lôn bang, boh. Taat kau kah? Syeuruga, syeuruga, syeuruga. Kenyang. Tanyoe kadang-kadang kon lagèe nyan. Cit that ulèe lôn nyoe ka beudôh that jeuet ka bukon mimi meusaboh deuk that lôn. Jeuet lé tengok baju. Nyan biasa lagèe nyan. Dan tanyoe agam lagèe nyan cit bang, teukeudi tamuyue bak inong takalon keuadaan inong tanyoe teungoh sibuk peue hana, teungoh teungeut peue hana. Bèk tapaksa. Perintahkanlah kepada seseorang itu yang mampu dia lakukan apabila kalian ingin ditaati oleh orang yang kalian perintahkan itu. Geuh nyan jih. Dah ya. Nyang keulhèe, nyang keupeuet, menjaga kehormatan dirinya. Ka abéh. Peuet boh han. Menjaga kehormatan dirinya. Toh menjaga kehormatan dirinya, yaitu teubiet dari rumoh na izin lakoe. Ka jeuet nyan. Teubiet tanyoe u luwa hana mata lagèe mata kleueng. Geunyoe-geunyoe mata. Ateueh lakoe gob. Jaga kehormatan diri kita, kemudian teubiet dari rumoh na izin daripada lakoe. Izin nyoe na dua, kakak. Na izin nyang ka ma'ruf, na izin nyang memang payah lakèe izin hana ma'ruf lom. Contoh, toh izin nyang hana ma'ruf. Meunyoe tateubiet beungoh, tawoe seupôt, nyan payah lakèe izin. Bèk meugadôh kamoe agam. I kamoe agam, walaupun bingkeng kamoe kakak, walaupun bingkeng kamoe, nyang seubeutôi jih kalau kamoe jeuet jujur, kamoe han jeuet reunggang cit ngon awak nyoe. Sayang cit kamoe keu awak nyoe. Teukeudi kamoe woe u rumoh cot uroe, mak i hana, nyang na aneuk inan. Nyang na aneuk, nyang phon itanyong lé lakoe nyoe peue? Mak kah, bang? Mak i jih. Mak kah? Sayang kamoe keu awak nyoe walaupun kamoe bingkeng. Leubeh sayang kamoe keu inong daripada keu aneuk. Hana, Teungku, lôn sayang keu aneuk, Teungku. Contoh, contoh, contoh. Kalau tawoe tanyoe keureuja, bang, takalon aneuk tanyoe ipangke lé gob di tetangga tanyoe. Beungèh tanyoe, bang? Ha? Tapi kalau tawoe keureuja, inong tanyoe ipangke, beungèh, bang? Nyang parang that-that. Sayang tanyoe keu awak nyan, udah keunan nyan. Nyan jih. Dah ya? Hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Lakèe izin. Kalau izin tajak. Kecuali tanyoe nyoe kakak kon, keureuja umpama jih, jih keu guru rumoh sikula. Nyan hana payah lakèe izin, cit ka geupeuizin sabab. Geuh nyan. Cit jih uruih roh nyan supaya lewat tanyoe. Dah ya? Kemudian nyoe ka ma'ruf, ka itupat, ka geutupat ho tajak. Ha. Izin nyang ma'ruf contoh laén, jak bloe gas bak keudè, jak bloe boh tomat, jak bloe campli, jak bloe minyeuk, jak mita eungkôt. Nyan hana payah lakèe idin. Meunyoe nyan bak lakèe idin, meunyak-nyek dak tanyoe. Ngon duek lakoe tanyoe, "Bang, lôn jak bak keudè si abang, boh minyeuk gas ka abéh." Pajak laju. Ngon lakoe tanyoe inan. Taat that inong ka maka. Jak bak keudè peugah maka. Ilôn trok lé ho jak beuhareuem hana peugah sapeue bak lôn. Memang bereh dak inong ka. Tawoe tanyoe tajak bak dapu boh tomat ka abéh. "Bang, lôn jak siat teuk jeuet, bang. Boh tomat hana lé bak dapu, bang." Nyan ka meulai brot lakoe tanyoe. Tajak aju, bèk lé dak peugah-peugah. Woe tanyoe nyang ka minyeuk hana, "Bang, minyeuk hana lé." Nyan teubiet tu ka peutak aju. Nyek-nyek lah ka. Beungèh. Cit ka lagèe nyan jih tanyoe manusia cit lagèe nyan. Bèk nyek-nyek dah lagèe jih. Nah ya, hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Mau kalian melakukan empat perkara itu, itu kenapa? Maka surga menanti kalian nantinya di akhirat. Kenapa di malam Mi'rajnya Rasulullah, ketika Nabi tamong lam nuraka, ramé ureueng inong lam nuraka? Pakon? Ureueng inong nyang lam nuraka nyoe kakak ialah perempuan yang tidak bersyukur kepada suaminya. Rata-rata. Rayeuk su tanyoe daripada su lakoe. Seumayang na, majlis taklim tajak, puasa tapeubuet, tapi ngon lakoe lagèe bui meurumpok ngon asèe. Nyan ingat kan? Kalian itu ada dua tugas dengan Allah dan Rasulnya, dengan suami kalian. Syuruga inong yub tapak lakoe. Syeuruga lakoe, kon yue tapak inong. Yue tapak keu mak lakoe. Jaga surga kalian. Maka cuba kalon tanyoe kakak ya, jak beuet kayém. Kemudian lheueh nyan nyoe kupeugah keu awak nyoe kon banci lom keu awak nyoe. Tanda sayang. Jak beuet tanyoe kayém, majlis taklim tajak, wirid Yasin tajak, seumayang tanyoe na, duha tapeubuet, tahajud sigoe-goe na. Tapi lakoe hana takalon. Nah, lagèe nyan. Lakoe takot keu tanyoe. Padit ramé lakoe-lakoe nyang takot, yo jih keu tanyoe daripada keu Tuhan. Ya kan? Jangan biarkan suami kalian takut kepada kalian. Di ketika seorang istri, seorang suami mulai takut kepada istrinya, walaupun sidroe inong nyoe taat, bak watèe nyoe keu inong nyoe sudah berdiri di posisi seorang istri yang durhaka kepada suaminya. Ya. Oh, lôn teungku kuat peutimang-peutimang jih, ha, ék lôn teungku, hana panyang deungoe, aku seumpang-seumpang bak bintéh ha teungku. Ha, ék kuat karak lagèe teungku. Seumpang jih, na lakoe lôn. Ilôn kupeugah malam nyoe patéh jih han jeuet, patéh, patéh han bak bèk. Keuneuk syeuruga lagèe nyan. Ah, mangat that agam lagèe nyan teungku. Mangat agam bak saboh sisi, peue palét kamoe bak sisi nyang laén. Bèk nyang mangat mantong awak nyoe kalon, nyang hék kamoe kalon. Eh, bak teungoh laôt jak keureuja ngon bot deh, na bak kayèe deh. Ijo, meuseungoe iwoe. Mata mirah lagèe mata bunot. Tu keuyoe nyan bunot. Antu. Antu bunot. Hék cit. Dan kamoe kon di donya nyoe mantong kamoe peutanggong jaweueb awak nyoe. Sampai nanti ke akhirat. Salah-salah, meunyoe hana timang keu awak nyoe kamoe peutimang di donya, ngong-ngong kamoe lam nuraka teungoh di akhirat. Hék jih kamoe. Jeuet keu ratu bidadari teungoh, insya Allah. Cantik kalian semuanya nanti, insya Allah. Abdul Muthalib berada di dalam Ka'bah. Nyan inan lam Ka'bah Abdul Muthalib hana geuteubiet-teubiet sampai suboh. Peubuet geuh nyan inan. Yang pertama memuji Allah. Yang kedua, berdoa beliau kepada Allah dari untuk keselamatan Aminah dan cucu beliau, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geumeudoa luar biasa. Dari Maghrib trok suboh geumeudoa. Meunyoe tanyoe bang, ha ék adak beuteungku tanyoe, ha ék tameudoa. Dari beungoh trok suboh, meurujoh-rujoh i babah nyan bak seumayang. Itanyoe bèk dari beungoh trok suboh, dari suboh, dari Maghrib trok suboh meudoa. Nyek-nyek dak deungoe, apa tati ulua dia. Nyang Maka singkat padat. Singkat padat. Bèk meusi ilé ci. Jamaah ureueng gua, tanyoe sama nyoe. Bèk tapiké tanyoe suci dak han. Nyoe ka lagèe nyoe ka meuridak, lagèe nyoe kemudian ka bijak, lagèe nyoe ka meukupiah. Hana syaitan lagèe nyoe. Meubulèh dada lagèe jago syaitan. Ya, banyak. Hai, ke lain. Semakin tinggi pohon menjulang, semakin kuat angin menerpa. Ya. Jadi kan nyanyi. Bèk paham memang kau. Jadi ini Bapak Tuan Bandung yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Ka, ya. Kemudian Aminah tinggal seorang diri di rumah, keluarlah tiga empat orang bidan Nabi tanyoe, Siti Asiah, Siti Maryam, Siti Hawa dan Siti Sarah. Nyoe peuet droe bidan Nabi. Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah dan Siti Maryam. Phon teubiet Siti Hawa, duek di sampéng neuen Aminah. Teubiet Siti peue lam apa? Siti Sarah, peurumoh Nabi Ibrahim, duek di sampéng neuen. Kemudian teubiet sidroe teuk, Siti Asiah, peurumoh Fir'aun. Fir'aun santiang dak akai, Bu. Kon tanggong akai Fir'aun, santiang abéh. Ngon Iblih, tandong Iblih ngon jih. Nyan duek. Iblih disabek bak Fir'aun. Itamong Iblih u dalam. Fir'aun duek ateueh kurusi, panamah nibak itarek. Ikeulileng keu kurusi Fir'aun, ikeulileng keu lé Iblih ka ateueh puncak ulèe Fir'aun. Fir'aun cit oh brok, cuba kalon gambar Fir'aun bak museum ah. Nyang jujur kalon bak YouTube. Ci kalon rupa ai meunyoe teukeudi mantong jinoe dak teujeuet lakèe-lakèe péng bak jih ha. Fir'aun ah. Kheun lé Iblih. Oh, ancu akai kah. Lôn hana trok tingkah kah. Kah lheueh brok kah peugah kah Tuhan lom. Lôn hana kupeugah lôn Tuhan. Eh, hana ka teupeue kah, soe lôn, soe kah. Fir'aun bangga ipeugah ancu jih. Tapi Fir'aun ka hana peuteukabu lé Fir'aun. Singoh di akhé jameun na saboh umat di mana umat nyang saling memutuskan tali silaturahmi, bang wadek hana imeugot leubeh daripada lhèe uroe, nyan umat Muhammad Fir'aun. Nyan umat nyang singoh Fir'aun jih namboi sa paléh kah namboi dua, kèe namboi lhèe keuneuk Iblih. Ternyata orang yang memutuskan tali silaturahmi lebih keji, lebih hina dibandingkan dengan Fir'aun laknatillah alaih. Ingat, wah, tanyoe persoalan dasar tanyoe bunoe. Peurumoh Fir'aun, duek i likot. Kemudian lheueh nyan Siti Asiah, duek i likot. Kemudian teubiet teuma lheueh nyan yaitu Siti Maryam, ibunda Nabi Isa alaihissalam. Inilah proses kelahiran Rasulullah, ibu bapak. Lagée nyan tubuh Aminah dibalut dengan cahaya yang luar biasa terangnya. Ketika itu, ibu bapak, teman bandum, gadoh cahaya nyan bak tubuh Aminah, geukalon di samping neuen Aminah, Nabi Muhammad sudah berada di sana. Terbalut dengan sutra yang putih, diletakkan sutra yang hijau dalam keadaan bersujud, mengangkat jari telunjuknya ke atas. Nabi Muhammad nyoe, ibu bapak, lahé dalam keadaan sujud. Meusujud. Kan? Jadi, meunyoe lakoe ka meuninggai, peue tapreh gaji dari mak jih, ka tan ju. Kon lagée nyan, tapreh dari nek, peue nyan sidroe cucoe. Tapi nyoe riwayat laén peugah, umu 6 thon Nabi tanyoe meuninggai mak, umu 8 thon meuninggai nek. Watée nyan lheueh nyan baru geujaga Nabi tanyoe oleh Abu Thalib, yaitu abang daripada ayahanda Nabi, yaitu Abu Thalib yang geujaga sampai Nabi menikah dengan Siti Khadijah. Ibu bapak, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, hampir kadang silap bak lôn marit sampai hati lôn lakée maaf beri dan maaf. Kai ibu bapak peumaaf. Tameudoa biu nyan tawoe ju na pada karat lidoh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jaddina, li jaddatina, li ustazina, wa li masyaikhina, li jiranina, li sahibina, wa liman ahabba ilaina, wa liman asa'a ilaina, wa li ikhwanina, wa li akhawatina, wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.